Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। Arekkán hotá óilde kiyán hoilé, ehón añárar Mondhúr mazé Thumiya Nainga zaiyóre mosóit kúli diyé buli hoiyóre zibá niki fotó-totó hodún mariyóre asé social media mazé agagura beggúla goijjé. Arkanor zobinot adde añára Ruáingga zati zedún asó, aññí beggúnoré e hotágan hoiyúm. Thumiya Nainga ehón tar foran basaibólla tattú rasta nái. Te foóila cíyan beni. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Aññí aijja abbar házir óiyi. Cúde céref ekkán hotá loiyóre. Añár Ruáingga zati báiyain ókkol, murubbi ókkol zun asó, onorá seénen hotár mazé añára matibólla nosái. Kiyá, ze honó din, ze honó kessú hotár mazé kessú mata fore de zaga asé, kessú mata nofore de zaga asé. Añára kiyólla iínor mazé doñsó gom gorí matitó nosái de kiyólla hoilé, iín hodin cóñço cóñço mosala hísabe añára iínor mazé matitó nosái. Añára céref matibólla saái de honnún hoilé, ziín niki añárar nizor koumor uore hóti aiyé, ziín niki añárar nizor koumoré giyan mazé loizargói, añárar koumoré añárar dóngco gorí féler, tóile iínor mazé añárattú matibólla ere ikká selesot zaibólla buli ar zasé endilla ekkán añára giya gorí. Kiyólla añára pablikor torfóttu añára ze honó ekkán ham goittó kilé oror lebelor mazé zaiyóre ham gorá fore de ere, zeéne maincé zai nofare hísabe, iínor mazé añárattú zaiyóre giya gorá fore. Te aññí e hotágan hoiyúm aijja, aññí yar agottú yó foóru ekkán bídiyo lamailam, ama moradde moloi ókkolor babute ziyán góthona óiye, góthona yiánor babute. Toi aijjó foijjonto social midiyaré thánda óito nodedde yián, koumor bútore zibá fozzat goillé, fozzat ibáre nibito noder. Moloi ókkolóre kessú amamor fokkó óiyoré kessú dómki dedde asé. Amam ókkolóre yó kessú moloir fokkó óiyoré dómki dedde asé. Mor báiyain, amam adde moloi beggúlun dec ekkánor, Arkan decór. Onorá endilla gorí social media mazé zodi kélodde óile, duniyaiye onoráre gom hoibó náki hóraf hoibó? Onorá báfi saiyó né? Onorá engga gorór. Há? Onorá ki iín buzí zuzí goródde? Náki koum ibá aró nise zaiyóre mani ekkuare keliyar dóngco ói zaibólla goródde? Nibito golla nodor. Ze honó ekkán mosala óiye eri. Asóle iín honó mosala ekkán sádaron hotá loi óiye, yíanoré ki goijjé, ar kessú maincé, politics goré dé maincé, siyasot goré dé maincé, yíanoré thani loi ekkán ogóthon góthaibolla bóliyoré jiníc yíanoré dhoóñr gorí félaiyé. Ehón yíanoré dhoóñr goijjé dé dhoóñr goijjé hone hoór, yá yíanoré Faáthi goijjé fán goríyoré, faáthi banaiyé fán gorí, ek faáthir ek faáthir endilla dóngi de, endilla asé, dóngi diyan mazé mamela fázzar dhoóñr ói zargói. Asóle mor báiyain, e jiníccán ki goillé koumolla fáida óibo, náki koumolla hóti óibolla soódde, náki koumolla fáida óibolla soódde? Há? Yián aijjó social media mazé aijjó nizam óito nodódde, maáni ki? Onorá ziín gorór, iín de honó aziya oinno oinno zat ókkol asé, taráttu asé né soó na? Keén óiye de añára Ruáingga zati ibáttu keén óiye de? Amam ókkole, mastor ókkole moloiré dóngi dór. Moloi ókkole kessú moloir nam diyoré asé, kessú kessú giya ókkole moloi buli hoóiyoré asé, amamoré dóngi dór, eénga gorór. Há? Bála ói zagói na. Nizoré nize kontról goró. Nizoré nize taakot bono. Tuáñra yá zi koumor bútore zibá goijjó, íba gorá foittó de tuáñrattú Mog loiyóre ducfon, tuáñrar ducfon zibá asé íbar loi gorá foittó de. Yá tuáñra nizoré nize gorór maáni ki? Há? Tuáñra nizoré nize gorór? Í kessú buzí nofarir maáni? Há? Eénga gorór tuáñra? E ki? Manúicor bála óibolla, manúic ekká cánti gorí táki fare fán, manúic ekkána cúndor goríyoré solafira gorí fare fán gorí tuáñra manúicoré milai diba toó yián no, ekzonoré ekzone dóngi diyoré mamela yiánoré aró dhoóñr gorí dór, aró gaa gorí dór. Há? Onorár mosala gán diyam kessú buzá nozatto. Iín tuáñraré gorá bad de hone? Náki tuáñra nize goródde, náki tuáñraré gorá bad de? Jiníc yián goródde manúic honnún? Tuáñraré gorá bad de manúic honnún? Há? Eénga gorór. Añárar zatilla buli, añárar koumolla ekkán añára bála ham goríbolla muúmikká keéngoríyoré decót zaiyóre cánti gorí táki faribóu. Jiníccánoré añára keéngorí kuitthaiyóre aníyoré de asé, añára muúmikká ham goríyum buli hoóiyoré ekkán ziyán ekkán cíntanto loiyí, yiánor mazé tuáñra yá fázzat ekkán lagai diyoré muúmikká yiánoré hóñcoçi dódde. Maáni ki? Manúicoré milto tá, milibólla cúzuk kiyólla nodór? Aññí maná gorír. Honó moloir torfóttu yó amamoré dóngi nodibá, honó amamor torfóttu yó moloi ókkoloré dóngi nodibá. Ói ki eénga gorór? Aññí arekkán Arkanor mosala loi hotá hoiyúm, Mog bagir babote. Arekkán hotá óilde kiyán hoilé, ehón añárar Mondhúr mazé Thumiya Nainga zaiyóre mosóit kúli diyé buli hoóiyoré zibí néki fothu-thothu hodún mariyóre asé social media mazé agagura beggúla goijjé. Arkanor zobinot adde añára Ruáingga zati zedún asó, aññí beggúnoré e hotágan hoiyúm. Thumiya Nainga ehón tar foran basaibólla tattú rasta nái. Te foóila Cíam Benit zaiyóre zaga loiyé. Gom gorí kiyál goijjó. Cíam Benit zai zaga loiyé, Cíam Benittú duñraiyé. Kiyá íte honó aziya gorment noó, íte uggúa terrorist, íte uggúa bagi. Íte átiyar iín keéngorí zuraiyé, íte haré mari loiyé, iín beggín duniyai yó zane, añára yó zani. Hotá buijjó niya? Toi Arkanor mazé jinosaid óiye dé har zoriya? Bormar orijiniyar, Bormar militeri zibá asé íbaye goijjé dé noó to. Óde hókumotor mazé accíl dé, Mok accíl dé, íine goijjé dé. Hókumotor mazé ziín Mok accíl, tará goijjé dé jinosaid. Militerir mazé tará accíl, tará goijjé dé jinosaid. Toi Mok loi Bormá loiyóre militeri zibá asé, ibá añára Ruáingar faida honódin nosá. Ar NUG yó honódin añára Ruáingar faida nosá. NUG r mazé tinnúa manúic loiyé hoódde íin ó añára Ruáingar fókkottu loiyé dé noó. Íin añára Ruáingar, aijjó NUG ye honódin ekkán añára Ruáingar babote hotá hoiyé dé asé né? Onoráttu dhemak asé, ahol asé, beggín asé, giyan asé, beggín asé. Onoráttu gom gorí báfa foribó. Zetuá fathi aibá aiyók goi, añára Ruáingalla honó kiyé ki nogoríbo. Ham nogoríbo yó, nomatibó yó. Íin óilde beggún bizinesmen. Añára Ruáingaré loi bizines goríyaré háibo dé. Céref yían asé dé taráttu. Fet boron, zef boron. Tarár ham. Ar zará niki íinor mazé ham gorér buli hoiyóre ziín niki ektivist lidar ókkol boner, iín honódin Arkanot nozaibó tuáñrar fúañre. Tará óde baár decór mazé tará setel ói giyé goi, tará éçe yar sitizen boni giyói, ítarar gín ítara éçe. Ítarattu cúde lagedde thiañ uá. Ítarattu ar kessú lagedde noó. Te aññí aziya hotágan hoiyúm aññí Ruáinga zatiré. Arkanor bútore asé dé taráre yó, baáire asé dé íinoré yó. Yían kiyá rakíba, Tumiya Nainga ehón honómikká rasta nái tattú. Foóila cúrur mazé Cíyan Peni loiyé zaga, hínti duñraiyé. Tháilenor bodhár loiyé, hínti éçe yó taré sin nóde, taré zaga nóde, hínti yó duñraiyé. Indhíyar bodhárot giyé. Indhíyar bodhárot zaiyóre, Indhíyar loiyóre miliyóre ham goríbolla buliyóre, Indhíyattu zaga maigge, Indhíyaye yó zaga nóde. Te ehón Mok bagi Tumiya Naingattú honómikkáttu zaga nái dé, te tíaiyóre ham goríbolla. Yíanolla buliyóre, ite Arkanot aiyóre, Mondhúr mazé aiyóre, itar zan ite basaibólla buliyóre, aññí Ruáingar loi millí buli hoiyóre, musúlmanor madarasa kúli dir buli hoiyóre, ite ekkán bána banaiyóre, yíanoré ki goijjé? Hotá buijjó niya? Onorár dhemagor mazé gom gorí gólai óiyin. Te zará niki tar loiyóre fotú marór, háñci háñci, zar loiyóre giya gorór. Onorá de óileó mara, noóileó mara. Ítare zaga dileyó mara, nodileyó mara. Hotá buijjó niya? Ítalla háñcileyó ki óibo, no háñcileyó ki óibo? Bormáre, fura Bormáre aziya Arkanot de Bormá fana gorí félai de ítar zoriya. Arkanot de Bormáre abar torki gorí ainde bout bosór laibo. Édin cómbot ókkol, édin giya, édin manúic ókkol tel ussán gorí félaiye. Te íte uggúa aziya terrorist, íte uggúa bagi. Ítar honó dece taré sát dibo de en asé né? Honó dece modot goríbo de en asé né? Te tuáñra étalla aññí hoitó saidde, onoráre gom gorí ze honó ekkán ham goitté beci úciyar. Mok bagiye aiyóre, Tumiya Nainga aiyóre tuáñráre mosóit kúli dedde noó. Iín tuáñráre hodin tará báilot feláiyoré, tuáñráre zaga yíanor mazé aiyóre te théng dhon mani tuáñráre dóngco gorón. Hotá buijjó né? Étolla hoiddé, onorá yíanoré gom gorí úciyar goijjó. Ar hodúne Facebookor mazé fálanaye eén goijjé, dasanaye eén goijjé, onorá iín ki cúru goijjó de? Há? Social mediar mazé iín ki cúru goijjó? Hotáre sóiyi ganoré tuli ainno. Hotá buijjó né? Ekkána gorí sobor goró na. Beci oulade bak bóle holot fore. Ekká gorí sobor goríbolla kucíc goró. Dóijjo dóro ekkána gorí. Ruáingar ham keéngorí gorá fore dé, íin añára zani. Onorá zodi engoríyoré Ruáinga koumoré engorí tiri fas fonná faraiyóre búlot felai engoríyoré tuáñra Ruáingar mosala yiánoré engorí hóñcoçi dilé keén óibo? Eé? Hodún lidar bóle, eé? Arkanor hodún isthuri no zane dé manúic. Hon zagat honnót ki asé íin no zane dé manúic. Eé? Endilla hodún maincé hoóde giya, na ek camic dui camic fonná foijjé, endilla maincé hodúne tade hoóde aññí uggúa siyasotdan, aññí uggúa lidar, aññí uggúa folana. Eé? Ze manúiccúaye lidar bóli hoiyóre forizor, é manúiccúaye honókka hon zagat zaiyóre Arkanor isthuri di faribó dé asé dé? Eé? Mone mone mon kala háile honódin ói no fare. Foóir kuri mottor faní hái no fare. Foóir íba kuriyóre ekkána gorí zirat diya fore faní ín sáf óibolla. Onorá endilla gorí dór forailé keén óibo dé mamala? Eé? Decólla meénnot goró, decólla kucíc goró. Manúicoré ekota bábe keéngoríyoré mili tákibo, keéngoríyoré ek óiyoré ham goríbo, keéngoríyoré manúic íinoré keéngorí muúmikká tulí faribó, keéngoríyoré manúicoré kontról gorí faribó, rasta yían goró na. Yáken social mediat failó giya goré, ekzonoré ekzone kessú gorí fare dé no. Kiyé Amerikattú dóñk dibó, kiyé Londonottú dóñk dibó, kiyé Kanadattú dóñk dibó, kiyé Bangladecóttu dibó, kiyé Malaysiattú dibó, endilla gorá cúru goijjó. Tuáñra zará zará dóñk dór, ibá dór tuáñrar decítta no, tuáñrar zati no. Ek decór manúic, ek zati ói baade, dórmo uggúa ói baade, eé? Ek decór manúic ói baade, tuáñra edin thanathanit thélatheli ín ki? Nizor rait, nizor hók keéngorí loibá yíanoré kucíc goró. Iín bad diyoré. Báiyain ókkol, murubbi ókkol, beggún bála táikko. Añár torfóttu fura Ruáingga zatiré añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.